Peb tuaj thaij nees na yom, tus txiv txoj nkauj hlub tsis tau phab ob na. Rau Maiv ob. Rau tsi no, muaj peb plaub tsib, kuv rau tsi no, saib kuv rau tsi no. Ua cas yuav hais ntev ua luaj lawm. Xav yog kuv ntsia hais tau a cas no, a cas no tias. Koj thov tau tsi? เลข 5 ใช่ไหม Txhob hais lus koj tsis ntawd no thiaj li. Txhob hais lus. Li Foom txhob koj mas Li Foom. Li Foom los mas. Maiv koj tus ne? Koj tus koj ces ne Maiv ne? Tais lawm. Li li kuv lub xov tooj ne. Cov a cas peb ua lawm cov xas lis lawv ua yooj ua ib ntsia a cas dai nej no. Xas lis thiab qhov hais ceeb xib ceeb xib ceeb xab na lawv qhov mas paj npeej vaj, mas thwj qhov thwj na. A cas dai nej no. Cov no keej tshaj na. Xav los mas rau. Tsis yog kuv xav kuv. Koj tsis xav, yog koj xav koj tau kev thooj nyiaj thooj kub mas Muaj. Nyaj Hoom Yaj, peb ya mus. Ces koj mas cov mus tso tshem kev tuag. Keej keej. Tooj koj tshav tsi? Koj tshav tsi? Muab, txhob pub qhov kuv tuav hle no, txhob muab tso hauv ntxhais pom ntxhais kub na. Kuv twb thaij coj mus tso ntag. Nws twb tsis khe. Nws twb tsis khe. Kuv twb tso tam sim no. Tawm plaws kav ib nyuag xyoo no tshwm los. Npaj yog tias xav tsheb no tawm los tsheb thiab ne yom. Tau cas laib na lawv yeej teej, lawv yeej teej qhov. Kuv sim xav thiab nws zais tes keej kawg yom. Tiag mas cov koj kuv ntseeg thiab. Kuv ntseeg. Peb thaij nkauj lom zem tiag tiag na. Peb coob tshaj na. Ob tug Npoo Koob nyob pem no yom, ho Lim tuaj ua tus hluas nkauj. Peb rov qab thaij txoj nkauj hlub tsis tau phab ob na. Kuv xav tias koj hnav daim ko. Tshee tiag. Ib li koj hle tau tiab ces lawv mam li tuaj saib txog 1000 leej ib yam Maiv hais. Koj nyuam qhuav xaws los ces kho. Pem koj ne, nram koj ne. Nej cov ncej puab loj loj yuav mag yoov tom li os. Nej cov ncej puab loj loj yuav mag yoov tom li os zaum no. Tsis khoom nqa li os yom, tsis nco qab nqa li os. Niam laus es koj twb nqa ib cev rau kuv, koj tsis xav daim sev puas nyob? Ua hais xav hli nqa cev no rau kuv tsis ces kuv tsis laib na. Kom niam laus nqa, niam laus tsis nqa sev. Hmoob, Hmoob koj yuav mus tsev los? Kuv tias koj yuav mus pem tsev los? Lim Phoom cov koj nab ris xub na. Txawj luag dhau os. Lim Phoom tab mas mas. Lim Phoom mas. Lim Phoom mas nab ris cuag nkaus cov niam Suav thaum ntxov muaj ib txoj hlua khuam lawm no. Lawv yuav xa, niam laus, lawv yuav cas xa xa cas laib los na. Ua yoov tom luaj yuav cas li os. Nyob zoo na. Hnub no xws li hais tias koj tuaj ua dab tsi? Os, nyob zoo rau txhua tus na, tam sim no tus no tus mus koob txiav peb daim neem muaj lub npe hais tias hu cas ne? Tsis yog peb daim neem koj txiav Maleficent na yom. Kuv ua tus neeg ej ntawd na es lawv ua cov niag, tsis ne, cov niag ntawd na, tus no nws txiav tau zoo tshaj na yom, leej twg xav ua ya los tau na, xav ua ploj los tau na, tus no nws txiav tau zoo tshaj na, yog tias leej twg xav thaij neem kom tus no thaij kom tus no txiav mas txiav tau zoo tshaj na, ib yam peb daim ntawd mas zoo saib tshaj tam sim no mas tuaj nto 5 xees los yog. Twb yuav txog 5 xees na yom, nyuam qhuav tau peb thiv no yom. Twb nto na yom, yog tias leej twg xav toob kas nws mus thaij neem los yog txiav neem ces tus no txiav tau keej tshaj na, txiav tau zoo tshaj na. Nkag pem hav zoov tag os. Peb mus thaij neem tom hav khaub xwb na. Ub, khaub pos tsuab neeg dhau. Ub, ntau dhau, ntau dhau os. Nej ua tsi os? Hauv hlau ko yog cas muaj fais nyob hauv na los? Xu Vin thiab Maiv Thoj na, txoj nkauj hlub tsis tau daim ob na, es Maiv tuag ces Maiv pais mus ua dab lawm na. Cov nyuam aub mus koob, peb tus mus koob yom. Xib fwb hluav taws no. Xib fwb hluav taws. Pov Thoj, ces koj tseem nqa yam ko tuaj thiab na. Ces koj tseem nqa tej niag pob ko ntau tuaj pem kev thiab. Muab qhov no muab nqa. Maub cov koj txhob haus. Pob, cov koj phem mus koj na. Kuv cov sab ntawd no, ub, nej saib kuv loj luaj na. Ploos, tso mas muab rau kuv 30 no. Txhob hais txaj muag. Hnub no peb rov qab tau tuaj thaij xws li txoj nkauj hlub tsis tau phaj ob, rov qab tau lab npias peb rov qab tau mus noj liab hlua na. Ua li tau mus noj tshaj. Zoo nkauj luaj na los. Phem no kuv twb zoo nkauj mus no lawm. Nej cov zoo nkauj thiab hais zoo nkauj lawm. Hnub no peb zoo nkauj no, hnub no. Lub no zoo nkauj yog. Hnub no peb tuaj thaij zoo nkauj tshaj. Tus no tus a cas na, tus a cas mas nyag kun tab na. Nkawd, Lily thiab Hmoob, nkawd lawv tias neb piav niam txiv tshaj no neb saib puas yog? Saib puas yog? Ob niam neb ob niam ntsej muag ko, ob ntsej muag thooj nkaus ib yam, koj lub twb piav niam txiv na. Leej twg twb hais li hos kuv twb, tus no ntag, tus no hais. Tsis tias mas yog niam hlob yog, neb cia sib yuav kiag pas li pab tias. Tam sim no lawv xav lam yuav ua tshav thib ob na yom. Ib ob peb plaub tsib. Hnub no peb 12 tus tiag na. Saib nws yuav ua tsi. Nws pov pob zeb.